Den sei no go wroko bun. O go de leki zwerver. Ya, werkelijk. Bigi sei te zwerver ini a foto suma nen. Oké dan. Gi mi a trawan. Gi mi a pe a e sori taki yu o de a tere, yu o de a. Ya, toch Wempi. Wan stak na Wempi. Charlene, Charlene. Moro yu wani taki san o gebeur nanga unu efu unu no arki. Èn tide dei ala den sani san moro yu wani taki o gebeur nanga unu, alamala, alamala e gebeur nanga unu. 41. Deuteronomy 28, verse 44. And it says, Deuteronomy 28, verse 43. The stranger that is within thee shall get above, shall get up, shall get up above thee very high. And thou shalt come down very low. And he shall lend to thee, and thou shalt not lend to him. Deuteronomy 28, verse 43. The stranger that is within thee. A moro yu wani taki den vreemdelingen san de nanga, met andere woorden, de heidense volken. Go ahead. The stranger that is within thee shall get up above thee very high. A man, den man o rise up on high moro unu. Luku tide dei. Suma abi ala den sneisi, suma abi ala den wenkri ini den ghetto. Te yu luku Indira Gandhiweg dya langalanga go miti dorp. Toch? Twee derde fu ala den wenkri san e seri goederen, bouwmaterialen nanga den sani dati. Sortu folku abi? Blakaman. Blakaman. Den sneisi toch. Oké dan. Dati na wan punt san a moro yu wani sori unu taki den heiden o rise. Yu si, den man o go high above unu. Yu si, go ahead. Deuteronomy chapter 28, verse 43. The stranger that is within thee shall get up above thee very high, and thou shalt come down very low. Èn wi o kon a gron bun low. Un no de a gron bun low? Oké. But na so yu e si yere taki a wortu fu a moro yu wani e lei. A man taki den sani dyaso 1000 jaren geleden, èn tide dei den e gebeur werkelijk. Yu e si? O overpower a wortu fu Yahweh Bahasham Yahawashi abi. Read. He shall lend to thee. Yu si, a e sori taki toch den heidense volk o leni unu. Tide na di a regering no go leni moni na den wetiman. IMF. No, no, te Bouta e leni moni, a no na den heidense kondre a man e leni moni. Leki wan pôti kondre. Yu si, go ahead. Go on. He shall lend to thee, and thou shalt not lend to him. Un no man leni den man, omdat san, un de a gron. Te unu ben mus leni den man, want un ben mus de on high efu un bo arki. No, no, den na den man e leni unu. Yu si, omdat un disrespect. Un broko a wet fu a moro yu wani. Yu si, go ahead. He shall be the head. Yu si, den tra folku o de a ede. Yu si, go ahead. And thou shalt be the tail. Èn a e sori taki a moro yu wani taki na unu o de a tere. Èn tide dei ala den sani dya vervul. Den man na head, unu na a tere, na wi e lon baka den man. Ala pikin sani san un wani na den man wi e lon. Yu e volg toch, ala sani e kmoto, den meeste nyan producten san wi e nyan dya e kmoto uit a buitenland. E kmoto fu den Sneisi. Yu sabi fa toch, ma luku omeni gron, ma luku omeni gron un abi dya fu kan prani, fu kan nyan, du omeni sani. Ma toch un no man du dati. Toch na omeni container e kon dya nanga wan lo sortu chemicali stof di ini den pleki e swaro, wi e nyan poti go ini un ferstan. Yu e volg toch? Ma te unu srefi mus prani du un sani, un no man. Reden waarom? Omdat den vloeken fu a moro yu wani de tapu unu leki wan volk. Den nengre, den buskondre nanga den ingi. Yu e si? Yu volg toch? Dus na daarom meki un de ini a staat. Te den man e feni taki, oh, sanede meki den blakaman nanga den ingi e pina so, den buskondre. Boi, sanede meki un no man kon a wan? Sanede meki un no man bondru anu kon a wan? Un no man, reden waarom? Omdat den vloeken de na un tapu. Sanede meki den vloeken de na un tapu? Omdat un no arki. Klaar, punt uit. Right. Èn a fasi fa den vloeken kan kmoto na un tapu, unu srefi no man du en. Yu si, soso a wan san wi e kari Yesus e tru nen, na Yahawashi wan kan kon du en. Daarom meki na unu wi e wakti fu a kon rede unu. Daarom meki den man e kari a man de redder. Na dati e betekent Yahawashi. De deliverer. He delivers. Sabi fa toch? Deuteronomy 28 verse 37. And thou shalt become an astonishment, a proverb and a byword among all nations, whither the Lord shall lead thee. Efu a loktu a e sori dyaso taki wi o kon leki wan lawlaw sani gi den heidense volk. Den nengre, den buskondre nanga den ingi, den o kon leki wan lawlaw sani gi den heidense volk tapu a grontapu. Den o kon leki, den o kisi bijnaam. Sabi fa toch? Na leki wan lawlaw sani un de gi den man. Te den man e si un leki nengre, buskondre nanga ingi, san den man e luku? San den man e taki? Ah, luku den tipa. Ah, luku den nengre, luku blakaman. Ah, luku den ingi, den don ingi, den kmoto a busi e kon de wan luku grun sani dya. A precies so den man e si unu. Efu a loktu? Wat? Gone. Deuteronomy chapter 28, verse 50, verse 53, verse 54. So that the man that is tender among you and very delicate, his eye shall be evil toward his brother, and toward the wife of his bosom, and toward the remnant of his children, which he shall leave. En disi e gebeur tide dei ook tu. Yu e si fa blaka nanga blaka e feti, toch? A e sori a moro yu wan taki a o poti vloek tussen en volk. Taki blaka, wi o hati unsrefi, wi o feti nanga unsrefi. Daarom meki yu e yere altijd dati blaka e pori sani, blaka e feni blaka. Yu e volg toch? Na ala den sani na den man e du, ma a uiterste man srefi san e du en, toch? Dan mi e sori, a man san e meki den demon du den wroko na a moro hei wan. Dus den demon e du den wroko, ma fa den demon e feni a kans fu du den wroko? Omdat den e kisi a opdracht van moro. Yu si, dus ultimate den demon e du en, toch? Ma na a moro hei wan e du en. Want efu a moro hei wan taigi den demon taki no du, un alamala e du bun. Yu e volg toch? Dus a opdracht e kmoto fu a moro hei wan. Yu e volg toch? Ma unu, yu mus man de wise fu man si taki, ei, dit is goed en dit is niet goed. Yu e volg toch? Fu kan begi a moro hei wan, fu yu kan de na a moro hei wan sei. Read. Gone. Deuteronomy chapter 28, verse 64. And it says, and the Lord shall scatter thee among all people. En a moro hei wan taki a o panya unu mindri ala volk fu a grontapu. Ai toch. Yu si, a moro hei wan taki a o panya unu mindri ala volk fu a grontapu. Tide dei unu de mindri den Hindustani, unu de mindri den Sneisi, unu de mindri den wetiman. Un de mindri ala volk tapu a grontapu, moksi, wi e meki pikin moksi nanga den. That's right. Yu si, ma a moro hei wan taki a o panya unu tapu a grontapu. A o puru fu a kondre fu unu Israel, en a o verspreid unu tapu a grontapu. Fa a man verspreid unu na gewoon? Nee, door slavernij. Nathan. Ai toch. Read Deuteronomy chapter 28, verse 64. And the Lord shall scatter thee among all people from the one end of the earth. Moro hei wan taki fu a wan fu den einde fu a grontapu. Go ahead. Even unto the other. Te leki a tra einde fu a grontapu. And there thou shalt serve other gods. En dape yu o dini tra gado. Dus taki wi e dini tra gado a no zomaar, a moro hei wan taki na dati wi o du. Te un no wani arki en. Na tra gado wi o go e dini, omdat wi o fergiti a moro hei wan. En werkelijk na tra gado wi e dini. Wi e lon go a bonuman te wan probleem de. Wi e lon go a kerki, wi e Yesus, pa de, puru a man, pa man, puru a man tapu. Puru a man tapu. Pa man, kon san fa toch, a stupid, a stupid, stupid maisi. Ha? Na wan tra gado wi e dini dya. Yu si? Ma na profetie a moro hei wan taki het gaat gebeuren. Taki pe a o panya unu go, dape wi o dini tra gado. Yu si? En disi na wan fu den bigi falsi gado san wi e dini ini den kerki. Sabi fa toch, tra man e dini gedierte, tra man e dini sneki, todo. Omeni sortu sani den man e du. Ma den man e du en ini a kibrikibri, den man no e du en. Omeni nengre buskondre nanga ingi san yu e si abi moni dyaso. Den man e sori omeni kilo cocaïne go a Holland, buitenland. Den man e reis, den man e abi moni. Omeni fu den artiesten ook tu fu unu dyaso. San yu e si, den man no e wroko, ma den man e rei bun diri wagi. Den man e weri bun bigi keti, ala dei den man e weri tra stijl. Pe yu denki den man e feni a moni? Na drugs. Na drugs moni. En na evil, na slechtheid. En te den man e du en, den man no e du en nanga den man wani. Den man e wasi wan lo takru sani poti na den tapu. Yu si, o moro furu bakru de na yu tapu, o moro furu dopu yu o man psa, o moro furu moni yu o man meki. Yu si? Dus na alleen dati de nownow, na alleen dati den artiesten tapu a grontapu e follow. Te yu yere band e go na Holland go plei, yu no mus denki na zomaar. Yu denki tak' a orgaman san de na Holland dape o luku yu gewoon langalanga, dan a man o seni teki yu gratis kon. Yu mus du wan sani gi a man. Mi de ini a poku business, mi sabi. Yu e follow toch? Ma den man no e wroko, ma pe den man e feni a moni? Na dati na san den man e du. Omeni fu den man e sroto. Yu si? Na wickedness. A e wani gi en leki a bun, a e wani gi en leki boi, a wan moni mi e suku, mi no go furu, ma mi e suku fu kan meki wan moni. Yu e follow toch? Dus den man e go suku den sani. Den man e suku a moni nanga den eigi power. Yu sabi fa toch? And there thou shalt serve other gods, which neither thou nor thy fathers have known, even wood and stone. Even wood and stone. A moro yu wani taki den voorvader fu unu, den gado san un o dini, den voorvader fu unu, den voorouder fu unu no ben sabi no wan fu den gado dati. Yu denki taki den voorouder fu fosi san ben de nanga Moses, yu denki den man ben sabi a sani dya? Den man no ben sabi a monkey dya. Den man ben sabi soso a moro hei wan. Sabi fa toch? Ya toch, a sani de ini a programmeer fasi kba ini a grontapu. Unu nanga dya no man kenki neks unu dya. Den man blind kba. Unu no man save den man. Suma wiki o wiki. Suma wiki o wiki. Èn na den wan san o wiki na gi den un de tapu a street. Èn gi den wan san no o wiki, un de dyaso gi den leki wan getuige èn leki wan waarschuwing gi den. Tak' efu den no drai den libi kon baka na a moro hei wan, den alamala o dede. Den man no man kenki. Bigi sei san no kenki, den man na poti kba tak' den no kenki. Efu mi komoto go taigi wan man san a taki, a man bigin kosi mi. Esi. Taki san psa nanga yu man, yu e bigin e law. Bigin taki, san den man taigi wan san psa, abi, no, no, dya, taki, den speaker, bal, mi sma. O poti tapu a buku. Ei, lusu, lusu, lusu. Ei, luku business. Business tapu nanga den boi dya, i sabi di mi sector. Yu follow toch? So, a man, ai, i sabi toch? Ye, business kon a ini a sani fu den man. Yu follow. Luku a yapi yapi, luku a yapi yapi. Poti en tapu a camera. Suma en kon. Suma en kon. Den sma ini a business fa yu e du leki wan pikinman. Laka yu lin en. We wakti den man. Un dya. Meki den kon, meki den kon. Mi o meki a kuli puru a bus fu yu anu. Mi o meki a kuli puru a bus fu yu anu. Ai boi. Ai rit. Ah! Wan man e fon man, e du leki wan pikin man e fon man. Deuteronomy chapter 28, verse 16. Pikin boi. Ai, go on. Deuteronomy chapter 28, verse 68. And it says, "And the Lord shall bring thee into Egypt again." Moro yu wani taki a o tyari un go ini Egypte baka. Ma yu mus sabi tak' un ben de ini Egypte kba. Èn a moro yu wani taki a o tyari un go ini Egypte baka, dan yu bigin denki taki, sortu Egypte? Arki, go on. Deuteronomy 28, verse 68. "And the Lord shall bring thee into Egypt again." Arki, arki. With ships. With ships. A moro yu wani taki a o tyari un go ini Egypte baka nanga boto. Èn dati ben de a slavernij. Èn a Egypte disi, a no a owru Egypte, a e taki abra Amerika tide dei. That's right. Amerika na moderne Egypte. Amerika na moderne Babylon. Amerika na moderne Nineve. Amerika na moderne Syrië. Yu e follow toch? Wan tra pikin nengre fu mi dape baka sama. By the way whereof I spake unto thee, thou shalt see it no more again, and there ye shall be sold unto your enemies. A moro yu wani taki unu kondre Israel, we gaan het niet meer zien. Èn tide dei unu e si Israel moro. We feti san we feti. Ah, we zijn Surinamers, Hollanders. No. Unu leki nengre buskondre nanga ingi, unu kondre na Israel. Èn tide dei a moro yu wani puru fu dape. Èn a den wetiman teki dape over. Den man e kari densrefi Jewish. De Amalekites. Yu si? And there ye shall be sold unto your enemies. Ini a moro ini wan taki dape a o seri unu gi unu feyanti. Èn tide dei den nengre, den buskondre nanga den ingi abi feyanti. Èn unu feyanti na ala den heidense volk tapu a grontapu. That's right. Alamala. Den wetiman, den Hindustani, Japanesi, den Afrikaner, den Arabier. Ala den heidense volk san a no nengre, buskondre nanga ingi. Alamala na un enemy. Non-Israelite. Ala den non-Israelites. Solanga yu mai, solanga yu p'pa a no wan nengre, wan buskondre of wan ingi, yu na wan heiden. That's right. Je bent wat je vader is. Yu si, èn a moro ini wan taki a o seri unu gi den feyanti fu unu. Èn di a seri unu ini a pisi dati, a seri unu gi den wetiman. Èn den man na un bigi enemy. A fight e go doro tapu a grontapu tussen den wetiman nanga a nation fu Israel. Yu e volg toch? Go ahead. Gone. And there ye shall be sold unto your enemies for bondmen. Gi slaven. And bondwomen. Ya, èn slavinnen. And no man shall buy you. Èn no wan man no man save unu. Tide dei suma save unu? A no ini a sem staat un de. Alleen keti kmoto na un neki nanga un anu nanga un futu. Maar a domheid tan ini unu ete. San den wetiman programmeer gi unu. A domheid san den wetiman programmeer gi unu taki disi na a kingdom. Dyaso yu mus libi gi switi libi. Yu e volg toch? Dan wi e libi en taki ai, te mi e wroko mi e meki moni, na blesi, ai, te ai go gi mi. Nee. Solanga yu geboren, yu abi wan geboortecertificaat, yu na wan slaaf. Right. Den man e own yu, yu na fu den man. Batterij weer. Ala tadi. San na omeni procent? 35. Batterij. 35. 35. Libi, libi, so meti, libi. Ai, go ahead. Sir, give me a place. Dit vers 14. 2:14. Ini a buku 13 tot vers. Matthew chapter 2 verse 13. And when they depart, Salakia, and when they were departed, behold, the angel of the Lord appeared to Joseph in a dream, saying, "Arise and take the young child and his mother and flee into Egypt, and thou there until I bring thee word." Yu volg toch, dus disi na wan precept fu bewijs van taki Egypte toch, unu. A precept disi na bewijs van taki a Egypte, ini a owru ten na waka un waka kmoto ini Egypte. Sabi fa toch, èn di a moro ini wan taki èn yu o go baka ini Egypte nanga boto. E sori yu van taki dan sanede meki un mus go baka nanga boto. Efu Maria nanga Joseph ben e waka go. Dati wani taki na wan tra Egypte. Ya toch, yu si toch. For Herod will seek the young child to destroy him. Ya, èn dati a child na Yahawashi. Want Herodes ben wani kiri Yahawashi. Reden waarom, omdat den man ben kari a man king of the Jews. Yu sabi fa toch. Èn a man ben de king a pisi dati. Ya toch. A man ben de eens. So tra king, efu yu bigin suku a pikin dati, no wan kiri en. A den man no feni kan kiri a man, den man feni kan kiri a man a pisi di a yuru ben doro fu a man ben dede. Ma a no tapu a pisi dati. Yu volg, dus na dati un ben wani tyari kon, a no wan nara te sa. Sabi toch? Lord willing, dan fa den fika snapi, ma na si dati. Sabi toch? Disi un ben wani tyari kon fu a wiki. Wi o close en out. Lord willing, disi ben de wan wiki san bow wan sma geloof op. Sabi toch? Leki fa un bow a brada fu mi dyaso en geloof op. Sabi toch? Ai, Sacho. Na kulu toch. Close it out. We gonna give all praises, honor and glory to Yahweh, Bahashem, Yahawashi, Bahashem, Rakakwadash, Shalom. Double honors to the elders and apostles of Great Millstone. Salutations to you, Abimelech. Brethren that are teaching this word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth, the house of David, the Bayit Shel Dawuda, the elect. Leki fa un sabi, yu leki wan nengre, wan buskondre fu wan ingi, a nation fu Israel, a ten syatu. Dus yu abi tu keuze tapu a grontapu. Repent or die. Drai yu libi, noso dede. Shalom. Shalom. Euro kon.